my people. Welcome to Cypher Naija TV. TV for wetin? TV for viral content. Yes, my people, we don come with another update, another matter wey sup. BB Naija don come, e don go, and the winner na Phyna. Na Phyna emerge the winner for this year BB Naija 2022 season 7. Who dey? Who dey? Who dey? Who dey? Na Phyna who dey o. Yes, my people, for this video wey we wan show you na the video of how Phyna take win this year 2022 BB Naija. Yeah, we come see some comments wey dey waka online. The people dey talk say no be Phyna deserve this thing, say na Brian suppose win. Ha, shey na true? But wetin Big Brother don do, e don do am. So nothing we fit do again. Person talk say for the last two season, na guy dey win am. Na why Big Brother come change the strategy this time, wey e come allow woman take the 100 mila. Hey, 100 million no be small money o. Okay, my people, make we come analyze the matter. Shey true true Phyna deserve this thing or na Brian deserve am? Make I know for the comment section. Top two housemates. Yes, Big Brother. The world awaits you. Hey. Thank you, Big Brother. You may now leave Big Brother's house. Oh my God! Big Brother! Job! Come on. Come on. Oh my, oh my, oh my, oh my. Which way? Ah, shit. And in case you no know, Phyna na from Edo State. Her real name na Ijeoma Josephina Otabo. Na her name be that. So the remaining part of the video na the moment wey Ebuka announce Phyna as the winner of this year 2022 Big Brother Naija. Oya, relax, make you watch am. Yo, ladies and gentlemen, you all my fans out there, it's your girl Unusual Phyna, aka the High Priestess, aka Fine Girl with Ghetto Spirit, aka if I say I go beat you, I go beat you. Hey, hey, wahala, wahala. What you doing? What you doing? Keep voting for me. I need you all to vote for me. And I know how this matter dey go now. We carry entertainment for head like Agege bread. You know the heavy o. So, po. Na ekwensu bụ idiot. My family winch bụ a very big idiot, my girl. So from the start, you fit see say na Phyna get the highest vote, na why she deserve this one. So anything wey you wan talk, make una talk am. But Big Brother don give Phyna the 100 mila. But for me, I no really believe say, hey, Brian go reach this level, because na so sleep, sleep, sleep him dey sleep for house. But na wetin make the game sweet be that, because everybody get their own strategy. Phyna don use her strategy, Brian sef don use her strategy. But I come reason something. Whitemoney wey win last season, him sef, him use this slang, who dey, who dey, and the who dey, who dey, who dey carry am reach final. Maybe na there Phyna sef come carry the glory. After she come dey talk say, who dey, who dey, who dey. After she don who dey, she don who dey the 100 million. Ladies and gentlemen, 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 it's gone. Yo, X. I know say you don enjoy this story. No forget to smash that like button and subscribe. One love. Na Cypher Naija you dey so. Chai, love na sweet thing o. These people relationship don dey go pass wetin we think. See Phyna and Groovy dey enjerenje, dey kiss themselves. Omo, na make dey chap chap go marry before that 100 mila go finish. Okay, as you don dey follow us from the beginning to the end, we really appreciate you. Na here today tori end. No forget to turn on the bell notification for more updates, for more violence as e dey drop, e dey serve una. Thank you, my people. Na me, still your boy, Mr. Zix Kibalabaski Bulubu. You know as we dey do am now. Mwah. See you next time. My family winch bụ a very big idiot, my girl. Wahala somebody. It's your girl Unusual Phyna, aka the High Priestess, aka Fine Girl with Ghetto Spirit, aka if I say I go beat you, I go beat you. Keep the votes coming in. What you doing? Keep voting for me. Keep voting for me. Keep voting for me. Don't be an idiot, my girl. Don't be a very big idiot. Guy, you see this life, money wey go come, go come. Money wey go come, go come. No you kill yourself, but you try make you no give up. You try, no give up. Na poverty bụ idiot o. Bụ a very big idiot, my girl.